fɛɛ mɔ ni yɔɔ. Mɛni ko bɛ too nɔ. No hewɔ, Ablade abii, ni mikɛ wɔ yɛ Kpone TV, tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, Kpone Sɛi Fire 2023 lɛ, no hewɔ kɛba nyɛgbɛ nɔ yɛ Kpone TV. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, nuumo lɛ ebote alata nii anɔ ni eyaŋa agbo enyɔ, maŋ ni yɔɔ jɛmɛ, ni yɔɔ maŋ mli fɛɛ. Hewɔ alata bɛ agbo etɛ, ni ji Adjemai We, Nɔtɛtsɛ We kɛ Nii Dum We. Shi shia lɛ afee enyɔ ekome, afee etɛ ekome. Hewɔ ni etsɔ Ati We pɛ, ebaaya Nɔtɛtsɛ Agbleze, ebaaya Nɔtɛtsɛ Atekpɔ, ebaaba Nii Dum We, ebaaba Adjemai We, kɛkɛ etee Nɔtɛ Ashamoa, kɛkɛ etee Nɔtɛtsɛ Nyama We, etee Amale We, kɛ etee Tɛtɛ Naaku We. Kɛ ejɛ jɛmɛ pɛ, ebaakpe naa shi ni he ni dibɔ yɔɔ lɛ hu, eyato kusum yɛ jɛi dani eba jɔɔ shi ni ji he ni sɛi ejɛ. Ni eyaa nɛɛ, ekɛ amɛ yana shramɔ, amɛshã amɛ kita. Kɛ eshɛ shia hiɛ, abaa lɛ nu. Ni ekɛ shika baafɔ shi tamɔ ni kɛ bo lɛ, ekɛ nɔ ni abɛku baama naa, ekɛ akɛye lɛ afi. Ekɛ tsii lɛ ni anyiɛ yɛ hiɛ, akɛha mɔ kome ni ji head of clan house lɛ, ekɛ akɛshã lɛ kita. Kita shaa, something simple. Nibii ni weku lɛ miitao ni jemawɔŋ ni ji kpɔ ni ji sɛi afee eha amɛ. Hewɔ obaanyɛ okɛɛ akɛ wɔshia nɛɛ agbo etsɔ, wɔbii lɛ amɛnaaa nitsumɔ, wɔbii lɛ amɛfɔɔɔ. Kɛkɛ maje nibii ji nɔ ni abiɔ, wɔmiitao ekomefeemɔ lɛ. Jiemɔ nibii kpo otsɔɔ wɔ, ani ana shia nɔyaa. Hewɔ enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ ni abiɔ, gbɛkpamɔ ji akɛ next year, kɛ wɔsɛɛ afi ni gbele egbe wɔ ni wɔyɛ, egbɛkpamɔ ji akɛ nakai nibii fɛɛ baaba mli dani sɛi baaje kpo ekoŋŋ. Kɛkɛ eyafee shidaa nɔ ko. Kɛkɛ ni ebaaba ekoŋŋ, ni sɛɛ afi lɛ, wɔbi bo enɔ fɔ awo. Nɔyaa nɛɛ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ ehiɛ, lomɔ yɛ wɔnɔ kɛya, ni oba wɔyi, ni wɔsɛɛ afi lɛ wɔna bo ekoŋŋ. This is how it is going to run through the entire clan houses. Wɔnyɛ wɔya jɛi wɔyasha amɛ kɛ amɛ kita shamɔ ejaakɛ nɛkɛ biɛ biɛ kɛ eje kpo lɛ, eyaa huntoo fioo, wɔ network lɛ hu lɛ, edamɔɔɔ shi, ejaakɛ anyɛɛɛ lɛ asha. Wɔha mɛi komɛi take pictures komɛi. Ni after this, randomly wɔbaa select ekomɛi kɛshwie shwuɔ anyi. Ni nyɛna bɔ ni swearing of oath lɛ, etee lɛ eha. Hewɔ enyiɛ maŋ mli lolo. Bianɛ eyɛ wɔsɛɛ alata. Ni nu obonu lɛ nɛɛ bɛ tsɔɔ akɛ afã aya shia kroko. Ɛhɛɛ, afã aya shia kroko. Hewɔ ebɛ baaje kpo ni wɔdamɔ nɛɛ, wɔdamɔ sɛi kpo lɛ nɔ. Apia We shia mli wɔdamɔ. Ni wɔ camera misha sɛi kpo lɛ nɔ. No na bɔ ni mɛi babu, mɛi tra shi amɛ. Mɔ ni onyɛɛɛ onyiɛ oo, mɛi ni damɔ tsu ayiteŋ. Mɛi ni onyɛɛɛ, mɛi kɛ lɛ abɔle shi lɛ. Amɛ hu, amɛbatra sɛi kpo lɛ nɔ kɛ Apia We hiɛ fɛɛ ni amɛ, ni ana eba lɛ mli. Hewɔ ebaajɛ he ni ebaatsɔ, kɛ he ni ebaabɔle shi. Mikɛɛ bo akɛ esaaa ni ŋmɛji ekpaa tswa lɛ. Nyɛmiibi, what is Kpone Sɛi Fire? Kpone Sɛi, it is the sɛi ni akɛha Maŋtsɛ Dɔte, ni ji Akpei Onyaku Afrɛbi Dɔte, ni yahi shi yɛ Akwamu he, etsɛ ni kɛ lɛ tee. Hewɔ ni abaaba, Akpei egbo yɛ Botoku town. Enɛ hewɔ be mli ni Maŋtsɛ Ayi Nakpa baana akɛ Sega etsɔ amaŋfɔŋ, ni esa ni atao Kponemɛi ni abua amɛnaa kɛba, etsu esafoatsɛ Auntie ni ewa ni ayaŋɔ Akpei Bi Dɔte kɛba ni ebaye maŋtsɛ, ejaakɛ no mli lɛ royal lineage lɛ, mɔ fɛɛ mɔ etee ni lɛ pɛ ji mɔ ni eshwɛ. Hewɔ automatically lɛ, he fits that position. Hewɔ esa ni bɛ akɛ nakai hegbɛ aha lɛ. Enɛ hewɔ, mikɛɛ bo akɛ aya Akwamu straight. Atsɔ Akuapem ni ayana Akuapem maŋtsɛ, Ɔfɛntu Akyerɛso. Ejaakɛ ekolɛ lɛ ele Akwamu maŋtsɛ ni kɛ akɛtsɔ enɔ, abaanyɛ aya. Lɛ hu ni etsu Kwapɔŋ kɛ Oboobu kɛfata Asafoatsɛ Auntie ni aya Akwamu maŋtsɛ Daku Akɔnɔmɔ. Ni lɛ hu eyaba Nfro kɛ Amankwaa ni ŋmɛnɛ amɛsɛɛ fɛɛ yɛ Kpone nɛɛ. Hewɔ be mli ni eba lɛ akɛ esa ni aŋmɛ dɔte yɛ, eba lɛ akɛ esa ni aha lɛ nibii ni ekɛbaye maŋtsɛ. Ni maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ, oyɛ osɛɛ ni no buɔ maŋ he, ni no buɔ oba osɛɛ ni ota yɛ buɔ he. Enɛ hewɔ sɛi nɛɛ ji nɔ ni akɛwo lɛ gbɛ. Ni kusum ni afeɔ aha sɛi akwamɔ, no ji nɔ ni kɛ eshɛ afi lɛ, wɔ hu wɔfeɔ kɛkaiɔ. Ejaakɛ lɛ ji mɔ ni nyiɛ gbɛ ni ebaa amɛyi ahu kɛjɛ akwamɔ kɛbashɛ. Ni nɔ ni ole akɛ ni aba, jeee gbi kome gbɛfaŋ. It take years. Ejaakɛ tsɔne bɛ anyiɛ. Ekɛba akɛ it's about 400 years ago ni afee kusum nɛɛ lolo. Kpɔmɔ kɛjɛ be ni agbɛ yɛ Sega Gɔŋ nɔ. Ashi Sega Gɔŋ nɔ late 1675. Nakai time ashi Sega Gɔŋ nɔ, wɔjiemɔ yɛ mli. Mɛɛ kwɛ time akɛ aŋɔ dɔte kɛba. Ni akɛ dɔte ba, he was already in his 70s. Eda momo dani akɛ lɛ ba. Ni ewɔfa ni ji Akpɛ, Akpɛmɛi enyɔ ni, Onyako Afrɛ lɛ bi ji dɔte lɛ. Shi Otiko Asere lɛ ji wɔfa ni ji Apia We bii lɛ. Lɛ ji klɛŋklɛŋ mɔ ni atsu ni ebafee Asese. No mli lɛ, dɔte kɛ esɛɛ shi ebashɛ Ga Maŋtsɛ ko eshi. Ayina Kwaka ka lɛ kita. Ni ekɛɛ lɛ akɛ, eba ni ebaye maŋtsɛ, ebaabua Kpone maŋ naa, eha lɛ eko. Family kɛ amɛshigbeemɔ yi amɛwɔ he ni. Ni abashɛ Kpone lɛ, Kwapɔŋ kɛ Obobi ku amɛsɛɛ kɛtee Akuapem. Shi Amankwa kɛ Banfro lɛ, amɛsɛɛ shi yɛ Kpone. Asafoatsɛ hu ni ji Atukpa lɛ, lɛ hu esɛɛ shi yɛ Kpone. Ni Akpɛ ni ji amɛwɔfa ni ji Apia bii lɛ, amɛ hu amɛsɛɛ shi yɛ Kpone. Enɛ hewɔ kɛ eshɛ afi ni sɛi baaje kpo lɛ, onaa nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ yɛ kusum nifeemɔ amli. Tsɔɔ akɛ kɛ amɛye be mli lɛ, kusum lɛ, enyɛŋ eya nɔ. Anu Joshua, I keep asking myself, who taught Waseko all this? What a knowledge. Thank you. Shigbilɛmɔ ha akaseɔ nii. Kɛ obi nii, oleee nii. Itsɛ ni fɔ mi lɛ, teacherfonyo ni. Hewɔ emla woji pii eshwie shi. Mifee research hu, mibote archives amli. Hewɔ kɛ mi run interview ni mipause lɛ, eji dromɔ ko. That is mi hu talent ni mikɛtsuɔ nakai nii. Hewɔ nyɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ wɔkpɔmɔ. Mirun nyɛ behind the history of sɛi. Hewɔ ona bɔ ni eji kɛ bɔ ni etsɛmɔ. Dɔte lɛ ni ebahi shi lɛ, ebafɔ Kojo kɛ Bediako. Hewɔ maŋtsɛ rotate yɛ three clan houses. Sanshi, Bediako We kɛ Kojo We. Ŋmɛnɛ aye maŋtsɛ yɛ Sanshi. Kɛ eshi jɛmɛ, eya Bediako We bii lɛ adɛŋ. Kɛ eja amɛdɛŋ, ebaaya Kojo We, erotate. Ɛhɛɛ. Hewɔ nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ, amɛji mɛi ni toɔ sɛi he gbɛjianɔtoo. E involve a lot of cost. Mra ni bei pii lɛ, kɛ fans lɛ nyɛɛɛ aba mra, efeɔ tamɔ atsiɔ atoɔ. Shi tamɔ bɔ ni Nii Fankwa amɛwie lɛ, wɔgbɛkpamɔ ji akɛ atsi ato dɔŋŋ. Every year, wɔbaana wɔle nibii ni yaa nɔ yɛ sɛi. Sɛi gbɛi ji Ashiri Kwajaku. Esablaŋ ji Kokotipɔŋ Kotoka Wulitsɛ. Egbi ji Sohaa, ni eyeɔ yɛlɛ. Hewɔ nɛkɛ gbi nɛɛ lɛ, akɛ mani bɛ nɔ ko tsumɔ. Shi yɛlɛ kɛ aduawa lɛ, akɛyaa, jeee sɛi ni yeɔ. Kusumfeelɔi ni yaa, ekolɛ ni mɔ ko te shi lɛ, bi maŋ kpa yɛ ko ni. Hewɔ be mli ni ata jɛi ni amɛ, belɛ no ji nibii ni abaaye. Ɛhɛɛ, no ji nibii ni abaaye dani akɛbaaba. Ni atee nɛɛ po ni akɛtee nɛɛ ko kɛba, ejaakɛ eko eyashwɛ. Eko eyashwɛ ni akɛba. Hewɔ tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, Kpone TV, evolving with you. Wɔha nyɛ everything about Kpone sɛi fai. Tamɔ bɔ ni mitsɔ nyɛ kɛɛ nyɛ, eŋa agbo lɛ, eŋa agbo lɛ fɛɛ. Hewɔ eba. Wɔnyɛŋ wɔnyiɛ esɛɛ. Ejaakɛ he ni etsɔmɔ gbɛ bɛ jɛi. Ni wɔna gbɛ hu wɔsha. Ni agbɛnɛ network lɛ hu favour wɔ. Hewɔ he ni wɔkɛbashɛ nɛ. Shi wɔdamɔ biɛ wɔmɛ lɛ. Wɔbaana eba ni kɛ etsu mli bote mli. Too lɛ ni akɛwie, yɛ kɛba kɛ wɔ, abaagbe, ni akɛbaaye lɛ afi. Akɛ lɛ baato kusum krɛdɛɛ ko aha lɛ yɛ sɛi tsu lɛ mli. Hewɔ Kpone TV, wɔshiko nyɛ, wɔyɛ biɛ, nyɛbaanu wɔhe. Agbɛnɛ Nii Saki, Nii Saki, miida bo shi waa, Nii Saki yɛ outside. Oyiwaladɔŋŋ, okwɛ afi yeli lɛ, okɛɛ oyɛ ablotsiri shi oyɛ afi yɛ jɛmɛ because Kpone TV lɛ hani, ona nɔ fɛɛ nɔ. Nii Amane, Shipi Amane. Bo hu okɛɛ okwɛ wɔ yɛ jɛmɛ, ohiɛ tsɛ shia. Wɔsɛɛ afi be nɛɛ lɛ nyɛyɛ biɛ. Koni nyɛ diɛŋtsɛ nyɛbakwɛ kɛ nyɛhiŋmɛi mli. Wɔha nyɛ fɛɛ afi afi. Yɛ he fɛɛ nyɛyɔɔ. Okay, so, eba lɛ akɛ jeee Kponemɛi pɛ kwɛɔ wɔ. Mɛi ni kwɛɔ wɔ, mɛi komɛi yɛ maŋsɛɛ ni sɛbi taflatsɛ Ga ni wieɔ nɛɛ, amɛnuuu. Sɛi fai, eji, let me say, sɛi fai, the sacred stool, the sacred stool, which is a war stool, a war stool. It was given to Dr. Son of Akpe Ojaku Afre from Akwamu when he was supposed to return back to Kpone to occupy the stool that's from the royal lineage. Yes, he is a royal from Sega Gono. That is the first settlement of the people of Kpone. Now, he has spent almost 70 years there before Ahina Kwai by then sent Asafoatsɛ Antie to solicit for help from Akuapem Maŋtsɛ, Ofainɛ Tuakyerɛso, to help bring back Dɔte from Akwamu. And so the Sagbe stool was given to him by the Akwamus. And the tradition performed by it is Odwira, which is the Akwamu people. Yes, that is the tradition from Akwamu. And it has passed on for 400 years now. And it's still ongoing. So the Sɛi Fire is a tradition. Let me just say, yes, it is a tradition. It signifies unity. It signifies purification. It signifies the formation of Kpone and the return of Maŋtsɛ Dɔte with the black stool from Akwamu. It is celebrated only in Kpone. It's celebrated on Hɔmɔwɔ Friday in Kpone. Yes. And so today is Friday, and we are in the celebration of Hɔmɔwɔ. And so the stool is going round the 10 clan houses, or let me say the entire clan houses in Kpone. They will exchange pleasantry, that is swearing of oath. And that is what every citizen, and that involves with the exchange of pleasantry within the stool and the clan heads. And so at the moment we are speaking now, the stool, the worshipping of the sacred stool. plus 30. Ena osane bimɔ. Nabla We bii, amɛkɛ Apia We bii, gbɔmɛi kome too, gbɔmɛi kome too shi. Wɔyɛ tsutsu blema, amɛ fɛɛ kɛ fɛɛ nɔ kome. Tamɔ kɛ abaaye afi nɛkɛ, ni abaja nɔ ko lɛ, kɛ aha Apia We bii amɛkɛ amɛniŋja. Onu shishi. Kɛ ŋmɛnɛ nɛɛ ko ni makɛɛ abele yɛ maŋ mli, kɛ aha Apia We, amɛkɛ Nabla We bii baaja. Wɔ Apia We bii, amɛkɛ Nabla We bii, gbɔmɛi kome too. Onu, hewɔ gbɛnaa ni Apia We bii lɛ play oo, nakai gbɛnaa nɔ amɛ hu amɛbaa play. Red, gold, green. Red, gold. Wɔje phone lɛ ji wɔ. Wɔje phone lɛ ji wɔ. Alata, Alata ye phone. Alata ye phone. Naa, amɛlɔ shra nɛ. Ika ha nɛ, ika ha nɛ. Naa mɛi, naa mɛi. Alata ye. Alata bii, akɛ nyɛbaya lɔ shra ni nyɛkpea. Ni nyɛda agba fuje. Lɛ nya ofɔ. Dabi, lɛ enɛ mami mama nɛ. Wɔkɛ lɔ shra ŋkpa mli. Wɔje phone. Lɛ mami mama nɛ. Lɛ papa mama nɛ. Alata ye. Hello, sweet. Edie no wa ma yibo e. No, come on, black e no wa, come on. Bawo kala kɔ lɛ fine, black e la. Nyɛfee fɛo, nyɛfee fɛo, nyɛfee fɛo. kpe nɔ. Eba ni ebabote etsu eko akɛ esa ni ŋmɛji ekpaa tswa nɔ. Mikɛ bo yɔɔ nɛɛ, edamɔ Bediako eyi. Eŋa amɛ, eyi amɛ afi. Amɛ amɛkɛ amɛshɛ wiemɔ alɛ, amɛka amɛ kita. Akpa biɛ yɛ yi. Ni, ɔnɔ yɛ bi alɛ nakai nɔ. Ni ewu, Daniel Noy. Okɛɛ 20 years ago yoo. Ŋmɛnɛ o witness eko. Nyɔŋmɔ ajɔɔ. Checkmate. Miitsɛ wo, miwu fioo. Mina bo, mina bo. Nyɛyiwaladɔŋŋ, ewɔ bianɛ. Bɔ ni ole ni ato lɛ kɛtee. Nakai nɔŋŋ ato lɛ kɛba. Bianɛ, Aduawa kɛ nibii fɛɛ bote sɛɛ kuɛ. Koni ayata shi. Agbɛnɛ ŋwɛi nuumo lɛ, eba ni lɛ hu ebaya etsu eko. Eba ni ebaya etsu eko. Eyaŋa abu lɛ fɛɛ. Eyi amɛ fɛɛ afi. Wɔna Nyɔŋmɔ shi. Kpone TV. Wɔnɔ nɔ fɛɛ nɔ kɛjɛ shishijee kɛbata enaagbee. Share mɔ nɔ kɛha mɔ ko. Like mɔ page lɛ. Ni follow wɔ yɛ YouTube. Wɔyɛ jɛmɛ hu. Ni wɔha nyɛ coverage lɛ fɛɛ. Wɔkpokpo nɔ. Wɔhu nifeemɔ tsra. Tɔ be nyɛ ni wɔbaa screen fɛɛ nɔ kɛha nyɛ. Nuumo lɛ yatsu. Nuumo lɛ yatsu. Nuumo lɛ yatsu. Nuumo lɛ yatsu. Eba Apiawe. Eshɛ Apiawe. Ekɛ Apiawe ni fɛɛ sɛɛ. Ekɛ Apiawe fɛɛ sɛɛ. Ewɔ Apiawe bii abato nakai kusum lɛ nɔ. Ewɔ Sɛɛ Fire 2023, Kpone Sɛɛ Fire. After 6 years, wɔkɛba ni eko. Akɛ ni shwie shi ale. Ekɛ yitso kpele nɔ. Mɔ ni tere lɛ, ekɛ sɛɛsɛɛ baaya sɛɛ tsu lɛ nɔ, ekɛ awo yɛ kuɛ sɛɛ.